Ingdeng Krehini Dipu Presbytery MIP Dipu Ministerial Mission Pen Kijut. Pong Inkora near Kebapong Panjan Hiriri Area Baptist Fellowship Ningkan Sek MIP Catalan. Lokimon Aron Raching Room MIP Kepadoji Apothak Lamthe Kepaklang. Karbi Anglong live adaba birtang ton pen arju panikta. Aningkan wangason thak thaksi pininga senggan le thot sidami Karbi Anglong Presbyterian Church Senot angkang kedo Dipu Presbytery MIP kedam tang thang ni phai ingkoi pen ingkora hini arni Dipu amonduli along paman pon. Sayang deng ateng pen labang so ingdeng krehini Dipu Presbytery MIP ahut thang ni phai ingkoi arni pen chingwai chingsai mai paman pon lo. Labang so kachingwai chingsai apor hut moderator Mondulia Sar Dola Singh Teron ke Japon along Standing Committee Nomination Committee doan sidami mesen pensi pamanpon. Uthot krung chingsai amai along moderator Reverend Lallan Moa kachapam phupon along kewangji aningkan ke claim kedam nangji lapen kewangji surhini raing ko ra troxy aningkan Presbytery MIP ke pamanpon jia dimaklong pathikpon. Lapen Mai PSek Dipu Pastorate Choir, Longnit Borjan Pastorate Choir, Lapen Sarihajan Pastorate Choir atumpen Arnam Aphan Kiro Alun Parjupon. Labangso ingdeng krehini Dipu Presbytery MIP along Arnam Aphan kache hodai Romanang deng pi krehini angdeng so isi along pen enponsi Sarihajan Pastor Reverend Richard Lalrem Siama ahin pensi Jumesen Arnam Alam Than Pajirmi pon. Lapen labangso piltelong labangso ako at sipke lason itu mah arbum, itu mah karjo, wape itu mah redensi kedo, kapipilo itu mah redensi kedo, itu mah hemaso utak utepo, hemalong kapine ser kipipon tum ta dotek kahat, poisa tangka kapita dotek kahat, motor gari. Hema kemet kito tagotek kahat. Lahat kabe atum tagotek kahat. Lapen Mai pi kijutsia ni adaba porhut arna makam anso se ke claim ponji aphanpura moderator Reverend Lallan Moa ahin pen bangpli Mondulia Saraphan Ordination mate pethir pon bang sopi hemphu aan mate sacrament kipi asai sitame moderator Reverend Lallan Moa aron Ating pen ron pondet aphi ajo valedictory sermon kedamji moderator Monduli Asar Dola Singh Teron hin pensi parjupon. Itu Monduli yang itu kepompatan orang yang tom si pilih ekor mau semua media bu mau kreatif di Jepang di Vietnam non mau brandnya sih kita dalam TV Bangso MIP along Synod Moderator Anparta KAMF
Field Secretary Pastorate ke thom along longri pastor pen ke danglo monduli asar la pen monduli hemari atum chitong dun la pen ke la puson si mai pi mesen pen pejut ponlong aputhak ke ro sitami pi pajer pon and teman ponlo tak itu pasre itu monduli atau mahem longsi itu teman pon momlo kai kresir kepen kini impor ainian mesen pensi itu teman pon longlu dan kadok kali itu presbytery alo lake 3000 pastorate angkang lapen itu pastorate angkang lapen longit borjan pastorate angkang kunci angkang presbytery long thoksi dolo atu midik pen labangso amai pi a presbytery kapret kalong peman long lo ladak di pulong setame batai kreni apong ana makira pa ke japon pena joksi litum amai pi ke damji moderator asi nili nang litum apam atau gabe ningkang sam akardom News Report Karbi Anglong Live Nihang Karbi Baptist Association mate NKBA area ke parlo Panjan Hirhiri area Baptist Fellowship mate PHABF pen paterpi ponsi ningkan esek amai pi thang ni phai ingkoi pen chingsi thang ni phai ingkoi ra hiniar ni an ni thoma pharman Hirhiri Baptist Church along Mesen pen katalon padukpon Panjan Hirhiri Baptist Area Fellowship mate PHABF ningkan esek amai pi along anamalam ke thanatum in charge Mission Sub Center Panjan Hirhiri Baptist Area Fellowship Reverend Sina Lekte lapen Difu Government College Professor Sangpi Megi Kathar Pialang litum banghinia tumahin pensi mai sek jumisen arnamalam than ponlo lapen mai sek athepi ken pon nituma phan pemi thutha lun angdeng pi trokner ke brapho angdeng so trok along pensi en ponlo lapen kirokar chor laki Panjan Hirhiri Baptist Area Fellowship Evangelist atumahin pen si apor en ponlo lapen mai hut lun cheto kilun pon laki Tirikam amonduli atumahin pen mate Hirhiri Baptist Church atumpensi en ponlo lapen thang ni phai inquiry ni ani kang sampor phai phopor kardom ahem thepi ingpu ponlo adun thu kangpu girja PHABF amai phu James Killing pen mai chari ponlo ana malam kethan Difu Golf College Professor Sangpi Megi Katharpi alangli pensi than ponlo lapen thang ni phai inquiry siada por phai trok Monduli tin pen lapen fellowship tin pen kachewan kachetong asin lama ingthur ponlo lapen circular kethan PHABF kongchun bang John Crow Reverend Sina Lekte Professor Sangpi Megi Katharpi atumahin pen than ponlo la sopen api John along pen Bible quiz mate karju lapen kethak PHABF risonim so atumahin pen ja ponlo lapen thang ni phai ingko ra hinia ni anerlo karchu amayalong Difu Golf College Professor Sangpi Megi Katharpi alangli pen jumisen arnamalam than ponlo lapen kaprek aja mek misen pen pichun ponlong pamelo lake arnam ahir jume lapen kadukawi chingrum pen saiki claim chirap chitu si jamek do an pichun ponlong pamelo labang so mayalong mondulitin wibang guru Birta ke me thanbang phu thanbang phiatum chitong dunsi la so hut nongnam ka che thang klong Birta ke me alun sepo Matthew rongpi chitong dunsi mai long ining donojin lapen jumisen mekri cloring an alun ki jumi parju ponlo lapen mai ardi ki pidun pen ka chitong dun nilip MSc Pobitra rongpi MS Koilamati Lams Kongchun Bang Mohan Singh Teron lapen kaprek atum chitong dun si misen pen labang so ningkan esek mai pi paman pon pensi tum tarikan koi bisi cenggo atumi lapen tini ana tarikan koi hini ana tini posil kan sayang dun ken pon ge lalo koi na thi ken kam ba siwa the je pon bisi nitun Bible stamme lunang ding pi tongner ke ba ko ong su chok along pen jok sin tum en pon lo athi pi bange nitu pan ni pi nitu tha walam thi pen jok si
itu akan kita lakukan apa ni tuh hansi itu isi dia lalu kita orang tuh mana kan kecipan itu nang jalan kita panjang dengan selesai dengan isi itu nang tumla monduli gondo la ben flip gondo nang tumla ini tuh isi dia mana ini ke abu abu isi oke do tapi ke filosofi ini tapi ke monduli abang ke toksi dia Milimen Jompro, Mili Nonomat, Longri Long Chundang, PC London. nang le ningkan kon lor nang le sai ke klem bang ka Mili Sodak, Nikan Githong, Napiningan Nikan Githong, nang le tumla bir ta ke mena thu kupi pi asai dei nang tu klem pon ji non ka chisik lopson bala Jadi, ini tu berita ini, nak itu kan nak pintu dan banda ini berita ini pasti tanggal nak mili tu kan, bayar kan mili tu kan kita hukum lo, nak nak sorting kan, mili tu kan, inam kan, mili tu nak bangsa berita ini kan, pasti tanggal dia pasti mili tu kan Setame mili tum kacik sik binong lake non na bangso kidam tar surilia inkoira honing kansi mili tum kacik sik kono. Tapi na bangso mei ki pichun jia khan mili tum mondoli do ka don ke don dikep apa do. Tapi mili tum mondoli stop di lake aro krisik kepra tokno kepra ko kansi mondoli ono chalango. Sini tu na bangso mei kidam tang tangkang tarik impoi pen ini bukan tarik impoi ini anlo si kita tangan ke arna mohon cumi pen masuk milik tumi pun me atensi picu mengomlang picu ayu nehin bonon lapen itu kata kata kau delegates lapen visitor lapen ke speaker itu an kan kita me arna makan konten milik pun me atensi milik akan begitu. Bukan gitu dulu tulis stop tuh kan ini hadi. Aku kiri lawan fisik hadi. Aku dili jong setan jadi ning cek hang ini hadi. Mana lahir baptis masa muli pe la bangsa mai ke cah hadi. Mana nilu tuh indut terus halo. Mana nilu tuh ini sampai lo. Athem aku orang itu pencing wai lo, lan pathi nang ni bo, lan pendel nang ni bo kita. Alang itu bang isi sentence nang kita hadi. Halo bangsa kita dili ding dili kita hadi mata ding. Ada bang birthday pin ni ke edon bed ni ke pendel pe besi ki itum ke area hote na policy pendel ki big ni polo pendel kaddo kabe ki thik lol atki ke chu ki jun ki ru ke thai kaddo ke thadi ase ekdom mane alang tum phan mane dili tum area committee hoilo banili jong hoi ta churu lo la pen ambar ta dili tum program committee ki do ho mane speaker ke ini ke bank ke pendel phale hang na polo aku ke singwa atente baido mane legi khatar ki alang phan mate program committee ki singwa pen soteng pen khang arambeng na phana be pen pe hedi pe chun long pe belo Koilamati pen Samson ingti Karbi Anglong live. Keila pen longri angri angdon ke pado ke dhorom pen eke than da isi ke thetan la pen angri eke wan angthek la sonsi non angke leji thang ni phaing kora pho arni Dolamara Lokhimon Ashram along Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen team Karbi Anglong atumta nang chitong dunsi rat chingru mamai pialong RD Pidunji Lakhain Koretro Duarbaguri MSC constituency ke parlo Lakhahini Dolamara angkang Lokhimon Ashram Sophek e aklamalong ke padoponji rat chingru mamai pialong Bharadadet angkang along nong nam ka chithang plup mama mate Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen team Karbi Anglong ajabang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso tumpen ke chenglok EMs MECs lapen penangan ke thekiding atumta nang chitong dunji lapen bangso rat chingru mamai pialong ke Lokhimon aron pen kaprek adhorom atumta chitong dunta me lapen kisi kedang ta phan trok sikep anke tanglu pusi pherang ke thingno longpen lamthe paklang pon यह जानना बहुत अति आवश्यक है कि आगामी 25 फरवरी 2026 को दोलमरा में स्थित लुखिमन आश्रम पर सोफी अकलाम पर बहुत ही हर्षोल्लास और उमंग के साथ राज चिंगरो अमा यानी कि एक विशाल और भव्य धार्मिक एकजुटता महासभा का आयोजन जिसे लुखिमन संघ द्वारा किया जाएगा और इस महासभा में बहुत सारे राजनेताएं से लेकर सभी शुभ चिंतकों दर्शकों और
श्रद्धालुओं की भारी संख्या देखने को EMMEC gitu an stemir so ma an yang stong neji nasi lukshimona ron ki koy arat kido an stemir labang sorni adawan tin pen along tin pen kewang pen ali ralon nang piton je kon sini tum chuning di pondo la pen labang so rat chingrum amai long dhorom amai lasi labang so dhorom amai long kaprek kaprek adhorom la pen kaprek kaprek akhai tum stame nang chitong lunji lotang telatak nilitum pen welcome lo বিশেষ উক্ত সমাৱেশলৈ লক্ষীমন ধৰ্মৰ সকলো অনুযায়ী ভক্তগণ তথা ধৰ্মীয় শুভাকাংক্ষী ৰাইজ ইয়াত আহি উপস্থিত হ'ব উক্ত সমাৱেশলৈ অসমৰ বিভিন্ন জিলাৰ পৰা গোলাঘাট নগাঁও কাৰ্বি আংলং পশ্চিম কাৰ্বি আংলং তাৰোপৰি বিশ্বনাথ লখিমপুৰ বা অন্য আমাৰ উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ ৰাজ্য অৰুণাচল প্ৰদেশৰ পৰাও News Report, Karbi Anglong Live. Kidam tang ni phaing ko lage thomarni ADESA mati Assam Diploma Engineering Services Association nijang Karbi Anglong aru ahin penta Phusar Rexar Poloch Chekso Hills Wothat Langso Adung Arong Bohong Pen Talon Pon Lason si Kiteng si asayang ding ason alang litum song alama pangjar pon bang so alama pangjar pon lo ADESA WKA aru amai phu kun singing tia hin pen lama pangjar pon de phi mai ingi pon lo kun singing ti mai chari pon along Keroni PhD along Saik Himate Ajit Raja Marak Mohanti So retired JE Mohan Rajbongsi JE atum lam ningje pon mai along Hemsing Rongphar in charge SDO Umpanai PWD Division Alanglita Chetongdu Lapen JE Kathara Sangho Pen Karbi Anglong non kitumi Owiki Miatumaphan Loke Charlie Hin Amua Bang Paprang Dun Pik Nang Jilang Lapen ke Charlie Hin Jongse ke Paprang Lo Pulote Keita Kaching Tholo Lapen Engineer Hin Pusitami ke Charlie ke Nangsot Athe Karbi Akhailong Engineer ke Thegatum Pusitami Jumre Lang Lasi non Owiki Miatum ta Kangri Kangkrang Atawar Damdera Loke Charlie Hin Le Paprang Dun Non Puta Assam Diploma Engineering Services Association West Karbi Anglong Hamran Zone Amaipu Kunsing Kathar Pen Pherangki Atheng no lamthe Pachini Pon আমাৰ এইটো 1939ত এষ্টাব্লিছ হৈছিলে তাৰপিছত আজিলৈকে আমাৰ 88 ইয়াৰ্ছ হৈ গৈছে আমি এইটো প্ৰতি বছৰে 23 ফেব্ৰুৱাৰীত পাতি আহিছোঁ আৰু এনেকুৱা আগলৈ পাতি গৈ থাকিম আপোনাৰ নাম মোৰ কনক চৰিয়াৰে এছিষ্টেণ্ট বৈঠালাংছ ৰোড ডিভিজন Keroni Pan Mohanteron Karbi Anglong Live Prime Minister Narendra Modi ahin pen achiklo jonwang Bomkuru arani ada porphai kri sipen achitim an man ki bat alam the ke thanpon asonsi thangthang achiklo ni phai ingkor hini Bomkuru arani honteron arong amekar madhuram teron ahem thekup along man ki bat episode 131 mate pharoi sira thongke praisi angdeng ke thanpon along Karbi Anglong Autonomous Council retacing hilapen ari sangho tumpen karju padopon Labangso episode pharoi sira thongke praisi man ki bat alam the ajutang depen aphi chinthong rong hang ME School polling station amai phupen mai chari ponsi Nomati angkang along non kevang bom MLA kilik aparman aphan BJP asongpen ongdung award kapalong ponjia phan chingki chethan padupon lapen halapu bang thongkep sosia bang phua bang phia tum Congress lapen APHLC asong along pen che oponsi BJP asong along che pokdun bang solong Karbi Anglong Autonomous Council retacing hilapen denarong Town Committee Chairman Pradip Ingti BJYM amaipu longkiri hanse pen ke chenglok BJP along klem bang phia tum chitongdun News Report Bikram Teron Karbi Anglong Live Sarupathar MAC constituency ka parlo pregjam adim kaching thur atomon kijap Deputy Speaker Dr. Numal Mumin arideng pen towar kimi kangpula pen longni adim towar along e kesompon
Sonsi National Highway Thongkep Rasir Kep Pen RJ Road Wire Jilangso Model School Lapen National Highway Thongkep Rasir Kep Pen RJ Road Wire Rongkimi Aduntu number Adorso Wire Waiterang Arong Towar Kimi Kang Pupon Bangso Sarupathar Mondol Atum Pen Patu Piponsi Live broadcast of Man Ki Baat at 212 number Rongkimi LP School Pharoi Sira Nerkep Bokajan STL Asialong Pamanpon Jamegalong Aluhi Sapwa Manapeng Pen Deputy Speaker Dr. Numal Mumin Manpeng Aluhi MAC Mukut Mahanta VDC Chairman Simeon Rongphar BJP District Member Lokhiram Rongpi Sarupathar Mandal Secretary Dilip Rongphar VP Nasing Ronghang SGB Lapen GB and Parta ke taking atum Chitongdun Sangti Dipen Rosentirang Karbi Anglong Live Dongmuka kalong ta International Mother Language Day talondun si ipialam kaching hon thek vek nangji apothak adido jotpen kaching ki kache thanamai padopon Kidam tangani International Mother Language Day ani kepache tondun si dongmuka longkam tiron akumlin athing nolong dongmuka kalong kulat kipi atum lapen chiroktok aradatum ahin pen International Mother Language Day arani talondun Bangso katalon panaputhak prabhat teron ahin pen ke than pon ke khei ke do anta methang ipialam kaching honangji aphan RD Enponsi UNESCO pen thang ni phai ingkore siani lake International Mother Language Day ke hok ponlo lapen pirthe adang pi alongta International Mother Language Day ke talon pon pacheton dun si dongmukak alongta penangan aningkan pen talon dun bom son si piningle thota talon dun lo lapen aningkan wangta talon dun po pusi thanpon lapen ipialam kaching hon akinang sot aputhak adido jopen je thanchimum sitame padopon Labangso International Mother Language Day katalon ponalong David Teron Indrajit Singha Pijus Kanti Roy Prabhateron Silmoy Chakraborty Deepak Sil Abhijit Sen Gorab Day Khorsing Rongphar Bijukar Mina Dev Atum Chitongdun Pini Karbi Anglong Live Han Yid Tum Churu Pajir lo Athike Pini ke International Mother Language Day Laso puthak bangke nilinje o theke budome kininje yi bangkala polo nilitum la mada International Mother Language Day bangke nilitum 2005 anikan pensi dak dong muka dong nilitum pangcheng ilo lasi halo so pen wang bom pini anta wang lo nilitum talon pon bom lo lasi la ketalon long nilitum la dak dukania korte walang nilitum bongalia korte karbi nilitum dolo lasi kado kawe nilitum la hu talon lo lasi ipialon ki chinghonai la ipialam ching honang ji pusinili tumbang cerok tok pensila so katalon nili tum padover lo aninkan tinta cepok Philippine tensi asila International Mother Language Day ke ili tum piposi talon ngi la ke ili tum ipialam ching honang ji bola so aghotona pudalo nili la so aghotona ke chengke Pakistan long la ke 1947 aninkan 1947 aninkan India sadhin lo to Pakistan da sadhin lo la sadhin long de phi India sadhin 15 August lo 15 August lo anke hala Pakistan mangke 14 August anke la 14 August koson lo sadhin long de phi Pakistani tumbang cuma thalo Pakistani tumbang kenang tung Bangladesh atum Bangladesh etum Bangla lam kininje etum nangli tum jong sinili tum long nang dudunji bulute nangli tum nili tum alam mate urdu alam sininje nei la bangkala bongai akhai tum alang litum bongali akhai tum bangala bang chicha tum gedelo dongmuka pen samsing ingti Karbi Anglong Live Kedamdang thang ni phaing ko rahiniar ni Zenzi Asong NGO atum pencho patro piponsi ingdeng phokebra hini apong Karbi Youth Festival mate Karbi risonim so ronga jesu hini raing ko ra trokalong lam theke jai mate speech competition ang thek peklang ponlo Bangso kachapate long athepi lake civic sense today
Tourism Pride Tomorrow Clean and Green Eco-Friendly Karbi Anglong pa Tepi and Ponsi Chepati Pondo Bang Solong Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang Pensi Dihin Pen Kicheng Lok Kedor De Ke Phope An Chirap Dunlo Bang Solam The Ke Jai Mate Speech Competition Along Kicheng Sianong A Tweno Jising Mount Calvary English High School Nong A gold medal Chepalong Ponlo Lapen ke hokalo lapen tangka kiring sitami suri hini pajir ponlo Adunto Nong A Sertalin Teronpi Don Bosco Higher Secondary School si Chepalong Ponlo lapen ke hokalo lapen tangka kiring sika pharukrep ho lapen ke thomang deng anong A Asik Udin Cleared Up High School along pensi Chepahai Ponlo lapen ke hokalo lapen tangka kiring sika suri si pajir ponlo Halapu poster and slogan competition along Kiching Sianong Eka Chapalong Ponlake Ser Simbon Rong Pipi Don Bosco Higher Secondary School Dipu gold medal ke hokalo lapen tangka kiring sitami sika surihini Chapalong Ponlo lapen aduntu Prapti Kalita Don Bosco Higher Secondary School along pensi silver medal ke hokalo lapen tangka kiring pharukrep ho Chapalong Ponlo lapen Ingdeng Thom Anong A Sertalin Teronpi Don Bosco Higher Secondary School Dipu bronze medal ke hokalo lapen tangka kiring surisi Chepalong Ponlo News Report Karbi Anglong Live Kidam tangar ni ke pholang solang sunalong akulat me chopiet pu karjulong pen em Richard Tokbi kerap ke palidam la sojo kerap ke longwek atumta kachuro pajerpon Lakhain ko trok Duar Bagri MAC constituency ke parlo ke pholang solang sunalong kidam tang ni phai kre trok sia ni ada por phai por malom phum trok akulat me cho FC pangjir thangpu kai pholang solang suna committee atumpen tong sekopen MAC anpata Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbia Phanbir Tapalesi EM Tokbia Sangho sita me tong sekopen kisung ge phovek ahem tun atuma phan tangka kiram palidam the sojok kirap kilongwek atum Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbia Phan kachoro pajirpon Education EM alang lining kimi pen labangsu akular mokha mi chu erbuthak tongse kodar president pen jok part juicy halang litum subsuwe same kerapi paji raji phanse halang litum him pen litum han kilo labangsu pen jok sini litum halang litum ongade same halang litum phan hodai po pasi litum ko an litum yam phan runa ki mai litum ni ngatlong ben kiru la si litum ke komlang pasi litum ka palang sorat tum ma thadam athe nili jong damai tung non chitam tang same bilang la pen non ti bang hilang same la bang son ningi me bang phuke naklang le de tibon pasi nili jong damai tung pasi non nili tum la ong de same alang litum han kera pi ponji nili tum la party BJP kemra pet president secretary tumar de nili tum ko Dola Marapen RG Sonrong Par Karbi Anglong Live Korkanthi Mandal Congress Committee amai phoi hin pen non hejong BJP along kache paokdun Komol Singnar la pen doloi kiling anparta ari sang ho tum aphan aprang da BJP along kache paokdun tang atum si BJP along kidun kache paklang thu la pen party adalal pukar bok aputhak lam khlar kipipon Kidam tangani Korkanthi constituency pen non hejong BJP along kache paokdun atum Korkanthi Mandal Congress Committee aphan lam khlar kipipon Alang litum lam klar ki pipon laki kidam tang Matijong ni phai inkore siar ni malom Korkan TMAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisolong chingki che thandam pa Frangsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang lapen constituency chedai EM Lunsing Teron atumpen chingki che than patepsi kidam tang thang ni phai crazy arni bang pharo troxy ra inkore nerkep abang pho bang phie tum BJP along chepau dunlo pusi thanpon lapen non ke BJP along si dodun lo pot BJP asai ke claim dun vek
ji mate klem dun vek pu nang tum ta congress asai klem dun vet non pu si than pon lapen korkan thi congress mate mondal congress committee asai hem along le jordet pu ke ahokali athe non pu ta bang so long le long si KMCC asai hem do bom lu puta than pon lapen prabjin pen bang suri isi atum BJP along ka chapok dunji atum ta alang li tum pen jingki je than pon bom lu puta than pon thu bang so pherang kya mai long komol singnar doloi kiling atum pen kedang lok non het jong BJP along ka chapok dun pen nang an abang tho bang pia tum chitong dun alang li si nili bang pulo nili bang tawe rong pisang ho nang li le bida tok BM le chairman hem le te bok hello po hodang le thono moi pusi nili pu amasi nili hem ho dak e bi thai we pu masi nili hem nang thon kram lo te pialam dola ani siata nili lam klar chipi lo congress do boma duta non ke BJP lo ha sita mi laso lam klar ke chipi nang ko bangke ako dak homosti a president lata nili tuma aprang alang lita BJP gidun po pusi along nitum na lenang du noi hola tum komol sing na ke du nang lu pu alam ta dulang la so ahok pe dalam si non ta gene je lo I spotted alang li ke dam alam ta nili tum ako mo alang li tum jong si ningje thulang polote la so konasi ke dam ma la so alam ta nili tum clear vision piu je nili tum non ke duno to phan BJP ke join to phan nang kar bok la pu helo je nang li la som ke chok che nang to batai BJP ke dun bu se batai ko an seli tum ke dun ma alang li nili phan isi approve ni tum phan pa klang the ga son te alang li phan ne suri akar dom ta ke piji dong mukak pen sem singing ti Karbi Anglong lai tang te pinia da berta ke lapuan si kang ton poniklo